Teacher Superstar Teacher He's recording me, run away. Okay, so first, อ๋อ This อัน book. นี้อันนี้เด็ก ลูกแจกขอให้ ๆ อ๋อนี่เด็กอ๋อ this book is just silliness. เป็นเรื่องใช่ไหมเป็นเรื่องใช่ไหม this book It's to help นี่ you ไงนี่ไง yeah เนี่ย with your pronunciation. ปีเตอร์ So ปี it's เตอร์ Peter Piper's Practical Principles of Plain and Perfect Pronunciation. ปีเตอร์อิสอัศวินนี่ป่ะทีเชอร์ปีเตอร์ Peter's a name. เนมอัศวินหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็เห็นถือดาบอ่ะSo basically, each of the pages, the majority of the words start with the same letter. And it's just to help you learn to pronounce the letter. So, Andrew Air Pump asked his aunt her ailment. Did Andrew Air Pump ask his aunt her ailment? If Andrew Air Pump asked his aunt her ailment, where was the ailment of Andrew Air Pump's aunt? As you can see, it's not supposed to make sense. Like I said, it's just silliness so that you learn how to pronounce silly words. Okay? I thought you might find it funny. The other one is this book. ลูกแจกแคทแคท ฮะ Cat. แท็ก This book. เย็นเกี่ยวอะไรแมวมีแมวด้วย So you'll see that hopefully I used Google Translate, so I won't guarantee what if the tie is correct. Okay, so the railway cat. ปีกเดี๋ยวให้สปีก A high-speed train rushed through the local station. In the waiting room, Alfie stretched himself in his basket and yawned. อ๋อมีเรตาเหรอรถไฟมีความเร็วสูงวิ่งผ่านสถานีทั้งคืนในห้องเราปิดตัวเอง เอาฟรี ยึดตัวเองในตะกร้าของเขาเพื่ออ้าปากแมวเหรอ ไป แมว กู พู เกิ ด ลแน่ ดีแมวพูดดีโอ้อะไรเจสเจริญ So ที่จะ hopefully you'll find the story interesting. ไปแกติเขาคิดว่า Yes, that would be the overnight express to London, so it must be about 5:30, he thought. He snuggled down again, glad to have a nice warm bed on such a cold, wintry morning. It wouldn't surprise him if snow fell before long. A quarter of an hour or so later, a freight train chugged through the station, and Alfie knew it was time to get up. No use being the railway cat if you couldn't be on duty before the rest of the staff. So, we know Alfie is the cat. แอลฟรี The name of the cat in the story is Alfie. for the cat Yes. อ๋อ ไม่รู้เรื่องอะไรแมวรถไฟ ตู้รถตู้ของเราสำหรับแมว อ๋อตู้สำหรับแมวอ๋อตู้เดินสำหรับแมวไม้นะ for the pet Yes. ปล่อยเป็ดอ๋อ Alfie's a pet cat. อ๋อแมวรถไฟ So, this story is all about Alfie and the work he does at the railroad station. So, give you something to read when you. staff that remind พนักงานของ staff ที่เจอลิฟรับสองวันที่ผ่านมาจาก2 วันที่ผ่านมาไพรแมนชั้นนำของใหม่ไม่ได้ให้ต่อ So, page 2. Staff. That reminded Alfie. The last 2 days, Hack, the new leading railman, hadn't given him his early morning saucer of milk and half can of cat food.
So in this case, Hack is the name of a person. It was just too bad. Alfie hoped for better luck this morning, otherwise he might be forced to prowl around the village doorsteps in search of a bottle of milk to knock over. But he didn't want to do that. A leap onto a bench, a quick jump, and a scramble through a partly opened ventilator, and the handsome gray and white striped cat was on the platform. He ran up the steps to the footbridge, which took him over the lines. He was far too wise to cross any other way. He arrived on platform 1 just as Hack was putting the key into the lock of the staff room door. Alfie followed the man into the room. Okay. Speaking of cat, here goes one now. Hello, nuisance. You here already, was Hack's surly greeting. He does not like the cat. Meow, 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 cried Alfie, as he weaved in and out of the man's legs. Well, you can scramble. Be off, cried Hack. I have no time for spoiled cats. Platforms must be swept. Off he strode to collect a broom. Alfie was aghast. Sweet. Sweep the platforms indeed. What about Alfie's breakfast? Was a cat expected to keep the station clear of mice and be friendly to passengers on an empty stomach? He had feared from the start that there was something unpleasant about this new man. Swish, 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 heard Alfie. He peeped around the door. In this case, peeped means looked. So he looked around the door. Peeped. Yep. From the door. Hack was taking quick sweeps with a large broom and, with a glance around now and then to make sure no one was looking, pushing the rubbish onto the railway lines. Might have known, thought Alfie. What a way to sweep a platform. Where is his shovel? Too lazy to go and get it, I suppose. From outside the station came the sounds of splutter, pop, splutter, pop. Ah, good. That would be Fred, the chargeman, arriving on his scooter. Scooter's like a motorcycle? Right on time as usual. Good. Alfie rushed out to meet his friend. Fred bent down and tickled Alfie under the chin. You know how you pet a cat under his chin? Yeah. Okay. Alfie enjoyed this, but he didn't, as usual, roll over on his back for more. Lack of food and drink was making him feel rather wobbly. Meow, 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 he cried in what he hoped was a mournful tone. Fred gave him a puzzled glance. Alfie seems a bit off color this morning, he said to Brown, the booking office clerk who had just arrived. I thought he wasn't quite himself yesterday, said Brown, as he stroked Alfie. Well, I'll have a look at you as soon as possible, Alfie, Fred promised, but duty calls at the moment. Most of the passengers arriving for the first train were commuters to London. Alfie knew all the regulars. He strolled about accepting a stroke from one, a rub behind the ears from another, and a tickle on his chest from yet another. He noticed a tall stranger standing next to Hack on the platform. Alfie sat down between the two men. Always get to know the passengers was his motto. How are rehearsals going, sir? Alfie heard Hack ask the man. Oh, not bad at all, was the answer. Expect we'll manage somehow to be ready for opening night just before New Year's. Ah, rehearsals, thought Alfie.
The man must be an actor working in London for the new year and lodging in the village. Alfie knew several actors living locally who regularly used the London train. The London train drew up on the platform. Doors were open, passengers crowded in, and the doors were closed. The guard gave a signal and the train moved off. Next, school children, their breath steaming in the cold air, hurried onto the platform, and Alfie had a busy time running from one to another. He always divided his attention equally, as he didn't approve of having favorites. The children waved to him as he ran the full length of the platform alongside the outgoing train. More local trains arrived and departed, and frequently express trains thundered through the station. It was nearly 10 o'clock before things quieted down, and by that time, my goodness, Alfie was hungry. He began to feel sorry he chased away all the mice. Surely Hack wasn't going to neglect him again. The man was nowhere in sight, but help was at hand. So, I feel. Chim mèo. Red email. so Stuff. Outfit. อ๋อเนี่ย office cut นั่น cat ไม่ต้องมาล็อกไปได้สกูเฮาล็อกฮะ Ba nhìn. อ๋อไว้หินใช่ล็อกไว้หินเนี่ย the people we have in Alfie the cat, it's his story. When he talks about the staff, he's talking about the employees of the railroad company, which are Hank, Fred, and Brown. Now, Hank and Fred are first names, Brown is the family name. I didn't write the story. There's actors and school children, there's an express train and a local train. So, like out at the dock, you can pick up a local, but the express boat passes us by. So if we were going to take this story and make it a more local story, Alfie could be a temple cat, right? Temple. แมววัดเหรอแมววัดแมววัด Just like the one that walked by. Yes. So he would get up in the morning and a temple cat would go looking for breakfast. And he might have regular people who fed him breakfast, and regular people who pet him. And he might chase a bird or a rat if he was hungry. หลายอย่าง Right. Cat like. I don't know if you can see this real well, but this is a picture of spring. We were talking about 4 seasons. Spring. Sorry. Spring. You can see the tree in the background has no leaves on it. The tree in the foreground has no leaves but flowers. Yeah. And the little one is อั me. นไหนลงต้นไม้ลงไป Good child. This is another shot in early spring. Yeah. Because these trees are trees that lose their leaves. สวย
And this tree over here is a pine tree. It doesn't lose its leaves. That's a Charmy. Okay. This is an early fall picture. This is where I went to school. You can see the trees all still have their leaves, but there's a few changing color. นี่อะไร canal เหรอที่เชื่อไม่ใช่นะไม่ใช่ canal river River, yes. river what river I think it's the Houghton River. เชื่อจำชื่อไม่ได้อันนี้สคูลเหรอที่เชื่อสวยนะหน้าต้นไม้ใหญ่เนาะ con ngựa หืม không ngựa พระเห็นปะคะไกลๆเห็นไหม không ย้ายไปนักนี้ปะคะย้ายไปนัก I นี้ do that now. หลวงพี่ย้ายไปที่เจ๊เห็น But this school is ไกล way up here. ๆอืม So, very tip of Michigan. อืมอ๋อนี่สะพานนะ bridge That's the other side of the river. มี bridge นะ Yes, that's a bridge. So when we talk about snow, อ๋อนี่ snow I don't know if you've seen it on television, but they make ice sculptures. อืมsnow Fancy places make ice ที่ไหน sculptures. นะแวร์ที่ไหน This is what we do with our snow. We don't make tiny little ice sculptures, no. เต็มที่เชื่อแวร์ This one เนี่ย here, แวร์ frat house, ฮะ college, College. university. อ๋อ palace อ๋อ university Yeah. This right here is probably as big as from here to the wall outside. Yeah. เป็นไง ใหญ่ ใหญ่ So this one's for the Olympics, สวยสวยเนี่ยสวยมีเสา Winter Olympics. นี่อะไร Yeah. นี่อะไรรั้วเหรอประตูเหรอ Cinderella. อะไรนะ Cinderella. single ซินเดอเรลล่า carpet บ้านซินเดอเรลล่าเหรอ house ไม่ใช่ยังไง อะไรนะ Carriage. The pumpkin. can แล้วเหรอ Carriage. อ๋อ You guys haven't seen Disney รั้ว Cinderella? มันขาวหมดเนาะ ไอ้หนุ่ม มัน buffalo ไว้หมดเลยสโนว์ buffalo ที่มารับซินเดอเรลล่าตอนกลางคืนน่ะที่กับรถม้า buffalo ครับ โอ้มันเอียงเราไม่เห็นโอ้แล้วซินเดอเรลล่าคาร์ yes Mm-hmm. ปั๊มกิ่ง Yes. ปั๊มกิ่งเนี่ยใช่ไหมเป็นฟักทองเราไม่เห็นไงตาเรามัว This is to show you how much we have to dress up in the wintertime. สกีนะเชื่อสกีสเก็ต Yes. Like hockey. อ๋อฮอกกี้ yes ฮอกกี้ So you can't really see, but we're all wearing very long sleeve sweatshirts that are very warm. ดุดันนะเฮฟวี่ฮอกกี้นี่อะไร There's me. นี่อะไรนี่อะไรดูเรื่อง ice I'm feeding a bird. อ๋อ อะไร ให้อาหารนก อ๋อให้อาหารนกโอ้ This is fall. for ไม่ อ๋ รู้ ออบอุ่นอบอุ่นนี่อบอุ่นหรือฟออบอุ่น So ต้น this ไม้ขึ้น tree แล้วต้นไม้ขึ้นแล้ว is losing its leaves, กรีนไปคิดก่อน and these are pine trees. And pine trees don't lose their leaves. สวยสีฤดูนะ but That's a turkey. โชคดีไก่นก ไก่งวงไหนว่าดูไม่รู้เรื่องเลยไม่เรามองไม่เห็น animal tour ดูไม่รู้เรื่องหลวงพี่ดูรู้เรื่องไหม Oh, turkey. นี่อะไรที่ดินเหรอ อ๋อ นี่ใช่ไหมเหมือนนกยูงเลย come up ไก่งว ว่าง ไหมมันนกยูงเลยไก่งวงโอ้โหบิ๊กเนี่ยเชื่อบิ๊กใช่ไหมไซส์บิ๊กเนี่ย black bear โอ้โหไก่เมืองไทยตัวเล็กเนาะ ไก่ไทย black bear Yeah, they don't. That's There. weird. แบล็กสีดำเหรอ black Yeah. no black bear สี So ดำเหรอ a turkey กินไก่งวงว่าข้างในจะไส้นะใช่ไหมมีถั่วมีอะไรนะ วัดเพช กินได้สิบกินได้10 คน 215, 214. โอทีนะ14นะ A turkey is larger than a rooster. หน้าอะไรอยู่พี่หน้า40เหรอ
214 and it's probably about the same size as the peacock. อ๋อ ปิกบปิกบครับ ชิคเขา ปิกบ In other words, dinner. That turkey's walking through my backyard. อ๋อ So this is another shot of fall. You can see all the leaves are falling off the trees. ไม่จ่ายไม่ได้เขาลมแรงนะของเรามันไม่มีลมถ้าเป็นขยะฟูมตายของเขาลมแรง ฝุ่นเยอะ ฝนเยอะเราก็ร้อนเมืองหนาวไม่เก็บขยะก็ได้ฟูมเต็ม So you look at this picture and you might think it's the ocean. It is really this lake right here. กรีนเยอะ When we talk about the Great Lakes being large, that's what we're talking about. You can see all the way to the horizon. So 26 miles. เราก็ไปเรียนน้ำเราชอบเรียนน้ำนะ Now this is a picture of the ocean. อ๋อว้าว You can't tell the difference. But นี่อะไร that's a dolphin. ดอลฟิน อะไรดอลฟิน อารมา ปลาโลมา ดอลฟิน เราไม่เห็นเลยตาเรา ชาร์กสลัด And once again, this is me on the lake. อ๋อ So, saltwater, ocean, freshwater lake. เลขทะเลสาบอีกเลข ก็ชัดนะ yes ที่เชื่อป่ะ Yes, อ๋อที่เชื่อ that's me. So, โอ้เนี่ยฟูนะ uh-huh. เอ๊ะที่เชื่อเมื่อกี้อะชักเหรอ So this is other shots of Michigan. เมื่อกี้เห็นชักอ่ะ ไม่ชาร์ก ไม่ใช่ชักเหรอ Can we go back? ดอลฟิน Dolphin. เนี่ยนี่อะไร Dolphin. ดอลฟินเหรอ อ๋อนึกว่าชัก ต้องสปีกไทย อ๋อปลาโลมาเหรอนี่มันฟูแล้วมันกระโดดใช่ไหมตู้มเนี่ยกระโดดตู้มพี่เคยเห็นไหมปลาโลมาเคยเห็นนะเคยเหรอ ดีมเบอร์ นิมเบอร์โอ้นี่ไม่เคยเห็นปลาโลมาเขาน่ารักเนาะ Dolphin. เนี่ยเป็น yes ปลาโลมาเห็นแล้ว Okay. นี่น้ำตกนี่น้ำตกน้ำตกว่าอะไรวอเตอร์ Waterfall. มันโตวันโฟโอ้ So you can see this river is surrounded by pine trees. ถึงที่ไหนแวร์ที่เชื่อ Michigan. อ๋อมิชิแกนสวน forest Yes. forest That was a forest. โอพิเตอร์เซมไมค์คันทรี Uh-huh. Plains. So นี่เป็นอะไรนี่ต้นข้าวหรืออะไร this area of the United States, เม็กซิโก โนเซนโซพีเอสเอ นี่เป็นอะไร North Dakota. วิว นอร์ทโคเรีย วิว North Dakota. นอร์ทโคเรีย โอไม่ได้ So นอต นอตดักวอต้า อ๋อนอตดาโคตาอ๋อ this area is all flat. มีนอตดาโคตาแล้วมีเซาท์ดาโคตามีไหมเซาท์ดาโคตา มี มีใช่ไหมมีนอตมีเซาท์เปิดดิสวยนะ แคนาดา แคนาดาเหรอไอ้นั่นเหรอที่ว่าอะไรนะ ไม่รู้ แรงกาล่าเหรอที่เชื่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ So part of the area is flat, really flat, อันนี้ and then part of the area อันนี้ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ has got a little bit of อะไร hills. ภูเขาเหรอเฮล
đáp lại nha. So you said you're มีทุ่งหญ้าใช่ไหมที่บ้านมีเสาเนี่ยเลี้ยงวัวใช่ไหมคอทุ่งหญ้า so the northeast area of Thailand is flat. สแลกนี่แหละ Okay. สวยสวย ทุ่งหญ้า โอ้นี่มอลเทน โอ้ Okay. So นี่เชื่อ อยากไปกิน นี่เหรอนี่เหรอ อ๋อ the Rockies. ร็อกกี้ อ๋อ Rocky Mountain Yes. สูงเลยอ๋อนี่ไงที่เชิญนี่ไหม Snow. อันนี้ฮอลลีวูดหรือเปล่าที่หน้าคนไม่ใช่นี่เหมือนหน้าคนเนาะ คนละที่นะ This picture was taken in July. อ๋อสุราษฎร์ อ๋อจุฬา So even when it's hot, we still have snow in the mountains. กาญจนา มีก่อนลูกใหญ่โอ้เนี่ยเหมือนกันเลยที่เชิญเซม เวทีฟู อันนี้ทะเลสาบใช่ไหมเรียกว่าอะไรทะเลสาบ Lake. เลกอันนี้มอลเทน Rockies. อ๋อ Rocky ร็อก อ๋อ กี้ อันนี้อะไร Farmhouse. ฟัง ฟาร์ม Farmhouse ฟาร์มใช่ไหม Yes. ฟาร์ม อ๋อ สวยเจริญบทก็สวยนะร่มรื่นกว้างอย่างนี้โคตร Page 176. วันเซฟ176อันนี้นักเรียนไปไหนหมด อ๋อ So, farmhouse. Number 20. yes yes นี่ไงคอนนี่ไงมีโซบีทัวคอนคัสตันฟ้า อ๋อฟาร์มเฮาส์ โอ้เหมือนเลยเซมเหมือนเลย บ้านสวนนะ สวยบ้านเสียเนี่ยเนี่ยเจ้านั่งหน้าบ้านเนี่ยมีเก้าอี้มีเลย What you can just barely see in the background, surrounding the house, is corn. Number 4. อ๋อข้าวคอมอ๋อคอมสวัสดีสวีทนัส So now I know you guys grow rice. Do you also grow cotton for clothing? Now, do you grow cotton in the north or in the south of Thailand? Okay. yes right hawks Yep. That's me horseback riding. ที่เชิญนี่สปีนอ่านว่าอะไรข้าวสาลีเนี่ย Wheat. wheat Wheat. wheat Bread. What you make bread out of. right wheat ข้าวสาลี wheat the one in Chiang Mai eating horse for arm round in the morning Oh, really? Gives me a reason to go to Shanghai. นี่ horse oh so beautiful ใครอ่ะที่เชิญเหรอ Yes. อ๋อเหรอสวยสวยที่เชิญมาเลยอ๋อ Rocky Mountain อ๋อนี่ไงเป็นหน้าคน The 4 faces of Mount Rushmore. yes Mountain. Yes. Rocks. They carved faces in the mountain. you take picture on this year Yes. so ก่อนมา ก่อนมานี่เนี่ยถ่ายรูปมา Very nice. this one Okay. Thought you might get a kick out of this. นี่ไงมีดเม็ดทำเม็ดเหรอการ์ตูนพี่แกนมาแต่ Yes. She's knitting. นิติเห็นอะไรนิติ Every person you can know and every place that you can go and anything that you can show, you know their nouns. A noun's a special kind of word. It's any name you ever heard. I find it quite interesting. A noun's a person, place, or thing. Oh, I took a train to another state. The flora and the fauna that I saw were really great. I saw some bandits chasing a dream. I was riding
Yeah, you're watching it right now. จอดเอ๊ะดูไปเล่นดูพี่มานั่งหน้าดิสนุกนะ ดูมาขวดน้ น้ำเหรอ ำตอนนี้ราเมนไม่เห็น ทำสนุกนะหนัง Every person you can know is Joey, a lady or a brother. Every place that you can go, like a street or a corner, anything that you can show. ฝรั่งนี่ฝรั่งหรือแขก แขก แขก อินเดียอินเดีย เดือซาอุ ฮะ ซาอุ ไอจี อิรักอิรัก สักเมนูเนี่ยก็ท่องได้พูดภาษาอังกฤษได้เลย แล้วยาว จะสับสับครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จะแยกแยกประเภทได้ในสถานการณ์จริง นั่นแหละ ในสถานการณ์ชีวิตจริงเลยหนาวไวรัสโฮเทลออฟฟิศเบิลดิ้งบัสสเตชันซิตี้ฮอลล์ จิตกะ สร้างมาแบบนี้ก็สวยดีสร้างUnited States Post Service Chinese Food Station Downtown Station Police Station แล้วไม่ได้ซื้อ เล่น วันนี้นักเรียนไปไหนหมดป้าเนาะ นะ มีแค่นี้เหรอ เดี๋ยวก่อนสิ 10 โมงนี่ไม่มาวันก่อนเละห้องหมด10 ช็อตแฮร์ 10 คน เบรด เมลก็ ช็อตเดอร์ ท่องมาแล้วเรื่องได้ไหมเนี่ย บาลีนะ ท่องวันละเรื่องวันละเรื่อง ผู้วันมาพระมาบ่ายโมงฟังเนี่ยได้มาช่าง อ๋อไปมุม แบบ ข้างล่างเหรอ ง่ายค่ะ อ๋อ ชาติในเทียบ นะ ในเทียบ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเสร็จ เช่นกี่โมงกี่โมง เทศบ่ายโมงถึง2 ทุ่มครึ่งเนี่ยจะไปชั่วโมง มี12 แค่ไว้ประมาณนั้น 12 หลวงพี่เทศเป็นไหมเทศหาช่าง อ๋อไม่เป็น เป็นเหรอ ไม่เป็น อ๋อไม่เป็นต้องหาจะนอนใช่ไหม อาตมาไม่ค่อยชอบเลย เสียง ทำให้พระวิทย์วัด แล้ววิทย์ไว้ที่ตกใจยกฟังตกใจ นั่นแหละ ถ้าเทียบก็เอา มีเสียงนกเสียงไก่เสียงปลา ไม่ค่อยเข้าเนื้อหาเท่าไหร่พระเจ้าใจโยมส่วนมาก อืม แต่ละเทศจริงไหมภาษาล่างมากก็น่าเบื่อนะ ต้องฝึกนะหลวงพี่นะที่มหาชาตินะ จริง แล้วแต่คนชอบไม่ชอบ จริงก็ไม่ถูกปีในแล้วนะ คนชอบคือโปรเจกต์ไปชอบ มันจริตเยอะไปยังไง ไม่ใช่ โยมชอบเนี่ย โปรเจกต์หมายถึง จะเรียนไปถึงความชอบ ความชอบแต่ละบุคคลต่างกันชอบบางทีองค์นี้ไม่ชอบแบบนี้องค์นี้ชอบแบบนี้ จริตหรือว่าความชอบ ก็คือลักษณะนิสัยของมัน หลวงพี่ไม่ชอบเลยชอบโบกเวสใช่ไหม ไม่ชอบเล่นเสียงไม่ชอบ อ๋อเล่นเสียงเหรออันนี้ต้องมีกำลังนะคะ ในวินัยต้องเขียนด้วยนะทำเสียงเล็กเสียงน้อย อันนี้เทศก็ต้องทำนะไม่ถึงน้อย จริงมันเทศอย่างนี้ไม่ได้ผิดวินัย อ๋อพี่วินัยเหรออ๋อรู้สึกแต่ละวัดก็จะมีเทศมหาชาตินะ ถ้าไทยก็หยวนหยวนไงเข้าตามประเพณีไทย ไปดูภาคอีสานนี่ยิ่ง เสียงแดง อะไรคะเป็นไงเทศมหาชาติเป็นไง ยิ่งสุด สุดๆเลยฮะ ถ้าตามอีสาน อีสานเหรอเทศมหาชาติสุดๆเลยเหรอ ๆ อ๋อ ถ้าอยากดูฟังเทศไปอีสาน ลูกค อ๋อ อ มันเลยใช่ไหมฮะ ลูกคอ16 ครั้งอ่ะ อ๋อเหรอไม่นี่ฟังที่วัดไตรมิตรก็ไป
ไปเชิญท่านไหนมาเทศเก่งมากเทศไหน ประชันกันเลย ฟังแล้วแบบติดใจแล้วญาติโยมก็นะฮะก็เลยว่าติดกันเทศอ่ะเพราะเห็นหลวงพี่คอแห้งใช่ไหมทำบุญหน่อย มาก ท่านเทศจะขอ วิ เสริ ชาม นี้มีเทศแบบนี้ เหรอโอ้แต่ที่นี่ใช้ได้ เกือบ นะ ทุกวัดอ่ะ ที่วัดในวัดไตรมิตรเชิญพระมาเทศเก่งมากที่ไหน พ่อนั้นวัดโพอ่ะเก่งไหม เหรอ ครูเลย เหรอไม่เคยฟังเลยวัดไตรมิตรวัดดอนนี่ครูพระเยอะ ตามกรุงเทพ อะไรนี่จำไม่ได้จำได้เลยหลวงพ่อวัดโพเนี่ยเจอเป็นเสื้อ พระ ชาดก ราชวิจิตรนี่นะ อ๋อ หลวงพี่รู้จักไหมพระราชวิจิตรที่เป็นองค์ที่ผอมๆตาโตๆอยู่วัดสุทัศน์เนี่ยเป็นรองเจ้าว่าง นั่นแกเทศธรรมดาใช่ไหม นั่นแค่ธรรมดาแต่ท่านพูดตลกท่านบอกว่าท่านไม่อยากเป็นเจ้าว่าท่านอยากเป็นพระสังฆราชหัวเราะท่านจะเป็นนี่เป็นอะไรเป็นผู้ช่วยเจ้าว่าจะน่าตลกท่านบอกท่านไม่อยากเป็นเจ้าว่าท่านอยากเป็นพระสังฆราชตอนนั้นเองเลยหลวงพี่จะลงเรียนเทศแบบติดตลกนะโยมฟังก็หัวเราะคือเคเฮฮา